Nangli kopi apotsi Congress pen APHLC kevang, nangli ning kethedam kopi pilo nangli? Neli Congress pen kevang ke lalo. Neli Congress dobomlo, mane Congress along ke nonta mane thangson ave lapen kerem saise. Lasi mane isi ning kethelo Sar J I Kathar along mane pirthe along Karbi Anglong, Karbi rat atum aphan kachesong neli thekdun long peme, lapen aron ahai, athikpet aron lapen ahokpet aron alangli keningje keklem mesen pusi neli alangli J I Kathar sar atum la APHLC along kachijul dunji lapen hadak ma joining dunji pu ke lalo. Te nangli la kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta non Congress along kedobom akorte ingjir atum aphan nangli kopilo kepuji nangli ahin pen? Neli puji abang ke lalo, mane non kevangji election, MP election along abang ke itum la kadokave Congress kedo atum tame, mane jong hes tame non adha election abang ke Congress ke bang damde. Lasi neli puji abang ke lalo ho. Non ilitum aphan det kechari, itum methang ahavar, jutang juba lapen hemprek akehai J I Kathar alongsi kadokave ta chelangdunsi, pahaidunsi, ilitum ahirjume chipidunsi itum labangso hemprek kehang along alongsi chelangdunlo pute itum pirthe kedo kedam ta itum hantiji. Non theklonglo itum BJP asorkar nangkehai pen itum pirthe adang tame kesung krung asonsi do. Prekjam preram asai ke-en pen dhorom lapen pirthe la kopine job card ta ho, group housing ta ho, aphrang kedo pusitame non abang ke lahai abang ta avedetlo. Lasi neli kepuji abang ke itum job card amen pen non BJP sorkar atum nangpu tahai. Lasi lahai job card ke itum matha nangne, itum ako ko ahut pen job card ave ta itum re. Tame job card pujonglo tame kepu ke BJP sorkar atum netum ke poriborton pulo, ta poriborton pu ke aphrang hala, aphrang sorkar kedo ahut abang, halaso ahut abang poriborton mu neli puji abang ke. Non la BJP asorkar vangjui pen itum anunat ta mane kelongji arai ta tenglongle. Kepuji ke lalo, aphrang ke kopine job card ta do, job card ta non abang ke ave. Lapen aphrang group housing ta rong isi pen pine hum thom hum phli nangle, ta la ta ave. Ti rong aso atum aphan kadokave aphan BJP a-meeting nangdunde lapen BJP a-vote jokje pulote Orunodoi ke anuttin aphan ta than-eji pusi keningje. Lasi lahai aputhak neli puji abang ke lalo, lahai aphan ke phere ri majok ta. Itum ke Orunodoi le ave setame, itum aphrang phrang phi phu pen tame itum avelo seta itum dubom, cholongbom. Lasi kepuji abang ke la Orunodoi aphan lok ke phere nangne, lasi APHLC along kadokave ta vangnon, lapen lapen J I Kathar aphan vote pira pahai nang, lapen haidetlo te itum kedo kedam ta hantipo, lapen job card punoi, group housing punoi, lapen la sarpimar atum tame la kadokave lahai apoisa longle pu tame, laso asorkar jongsi vanglote, laso asorkar ta klempo. Lasi BJP asorkar det le keklemji kali, ajat asorkar le vang ta laso akam abang klemvekpo. Lasi neli ning thelo, J I Kathar sar aphan, alangli kedam, keklem, keningje, ahokpet, neli kechinidam ateng ke mane kechokche, chok pu alam alangli thak peme. Neli la-an a-political party hala ASDC ahut ta neli Dolamara along ke executive member lo. Halaso ahut pen ta neli dobom sitame lason keningje thek lapen aron ahaihai ketarlip lapen chokche keningje thip ke Sar J I Kathar chot. Lasi neli la kadokave aphan ta J I Kathar sar aphan vote pira pahai nangji pusi ning pu chuningrilo kadokave rat atum aphan ta.